بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъиялъухъ гӀенеккулебгойин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун, гьагъалдасан босулин абун, хӀакълъунго кинавниги чи жинца цогидав Аллагьасде гӀасилъулев вукӀиналде гӀунтӀизе гьавурав, гьелъ тӀалаб гьабулин абун, гьагъав кӀиясдаго гьоркьоб тушманлъи кколеб букӀин, цинги гъозул цояс гьабураб нугӀлъи цогидасде данде къабул гьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, нехеца кафур гьавуларев бидгӀа хӀалтӀизабиялдалъун кинавниги гьединав чиясул нугӀлъи къабул гьабулин абун, асхӀабзабазде жив хьамдананигицин жодода Аллагь разилъаял. Гьединго нехеца цӀалана нугӀлъи гьабиялдалъун жинца хехлъи гьабулев чиясул нугӀлъи нахъе чӀвалин абун, гъосде нугӀлъи гьабейин абун гьарилалда цебе, тӀалаб гьабилалда цебе гъос нугӀлъи гьабизе хехлъи гьабунанани. Амма Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъи гьабиялъулъ хутӀун, Аллагь разилъи жиндалъун къасд гьабулеб жо бугин абун гьеб нехеца цӀалана, цинги нугӀлъи тӀалаб гьабизегӀан цебего гъос нугӀлъи гьабунани, ай Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъи, гьеб мехалъ гьеб къабул гьабулин абун, цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъалъулъ. Гьеб бугин абун Аллагьасда хурхараб хӀакъ, инсан разилъананани жив хисизе абун, жив хисулареб жо. Мисалалги нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: تنبيه: إنما تسمع شهادة الحسبة عند الحاجة إليها. КантӀизарийила гъоб Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъиялъухъ гӀенеккулебгойила хӀажат ккеялда аскӀоб. ХӀажат ккананани гъолде, гъоб Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъиялде, гьеб мехалъ гӀенеккулела гъолъухъ. فلو شهد اثنان أن فلانا أعتق عبده أو أنه أخو فلانة من الرضاع لم يكف حتى يقولا إنه يسترقه أو أنه يريد نكاحها. Цингийила кӀиго чияс нугӀлъи гьабунанани, пуланав чияс жиндирго лагъ тархъанин абун, яги кӀиго чияс нугӀлъи гьабунанани, пуланав чи пуланай ясалъул вац вугин абун хахиялъул рахъалъан. Гьединан нугӀлъи гьабунани кӀиго чияс, гьелъ гӀей гьабуларила Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъиялъулъ. Гъо кӀияцаго абизегӀан, тӀоцебесеб масъалаялъулъ, гьагъас гьагъав лагълъун ккола вугин абун, ай жинца тархъун вукӀарав лагъ лагълъун ккола вуго гьагъав чиясин абун гъоз абизегӀан, гъозул нугӀлъиялъ гӀей гьабуларила пуланав чияс жиндирго лагъ тархъанани абун. ХӀажат ккун буго нугӀлъи гьабиялде. Гъос гъов лагълъун ккозехъин вугин абун, хӀажат ккун буго динан нугӀлъи гьабизе. Гьединан хӀажат ккеялда аскӀов гуронани, гъоб Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъиялъухъ гӀенеккуларила. КӀиабилеб масъалалда, гъосие гъой ячине бокьун бугин абун гуронани, гъозул гъоб гьабураб нугӀлъиялъ гӀей гьабуларила. Ай пуланав чи пуланай чӀужугӀаданалъул вац вугин абун хахиялъул рахъалъан, гьединан нугӀлъи гьабунани гӀей гьабуларила Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъиялъулъ, гъоз абизегӀан гъосие гъой ячине бокьун бугин абун. وخرج بقولي في حق الله تعالى حق الآدمي كقود وحد قذف وبيع فلا تقبل فيه شهادة الحسبة. Дир рагӀиялдаса гъоркьа бахъанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, Аллагьасул хӀакъалъулъ абураб, нехеца цӀалана цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъалъулъ, гъоб Аллагьасе гӀоло абулеб нугӀлъаби къабул гьабулин абун. Аллагьасда хурхараб хӀакъ абураб жоялдаса гъоркьа бахъанила инсанасда хурхараб хӀакъ. рецӀел босиялда рехьун, гьединго рогьо баяхьул хӀад гьабиялда рехьун, гьединго бича-хисиялда рехьун, цинги гьезулъ инсанасда хурхараб хӀакъалъулъ Аллагьас гӀоло гьабулеб нугӀлъи къабул гьабуларила. وتقبل في حد الزنا وقطع الطريق والسرقة. Гъоб Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъи къабул гьабулела зина гьабиялъул хӀад кьабиялъулъ, гьединго разбойничество гьабиялъул, кур къотӀиялъул хӀакъалъулъги, гьединго жо бикъиялъул, кур къотӀиялъул хӀакъалъулъги, гьеб Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъи къабул гьабулела, пуланав чияс жо бикъанин абун, яги пуланав чияс разбойничество гьабунайин абун, яги пуланав чияс зина гьабунайин абун. Гьединан нугӀлъи гьабулеб бугонани Аллагьасе гӀоло, гьеб къабул гьабулела гъоб зинаялъул хӀадалъулъги, гьединго разбойничество гьабиялъул кур къотӀиялъулъги, гьединго жо бикъиялъул кур къотӀиялъулъги. وتقبل الشهادة من فاسق بعد توبة حاصلة قبل الغرغرة وطلوع الشمس من مغربها. Аллагьасе гӀасилъулев чиясдасан нугӀлъи къабул гьабула, гъосухъа лъугьараб тавбу гьабун хадусан, жинда хвалил мехтей бихьилалда цебе жинца тавбу гьабунанани. Гьединго бакъ бакъ тӀерхьулеб рахъалдасан баккилалда цебе жинца тавбу гьабунанани, гьев чиясул нугӀлъи къабул гьабулила. وهي ندم على معصية من حيث إنها معصية لا لخوف عقاب لو اطلع عليه أو لغرامة مال. Гьеб тавбу гьаби бугила нехеца рицине ругел шартӀаздалъун, пашманлъи Аллагьасе гӀасилъарав чи жиндихъа ккараб гӀасилъиялда, гьеб гӀасилъи букӀин халабун, амма жив пашманлъи гурила, жиндие гӀакъуба абилин абун хӀинкъун, тавбу аби гурила, гӀакъуба абиялдаса хӀинкъун гъосда ракканани, яги гъосда боцӀи бецӀизабизе гурин абун гъосда ракканани, гьединан тавбу аби гурила гьеб. Жив пашманлъи Аллагьасе гьабураб гӀасилъиялда, жиб гӀасилъи букӀин халабун, بشرط إقلاع عنها حالا إن كان متلبسا أو مصرا على معاودتها. Гъоб тавбу аби бугила жив Аллагьасе гьабулеб гӀасилъиялда пашманлъи, шартӀ букӀингун цадахъ жив гьелда сразуго вахъи, жив гьелда хурхун ватанани. Гьеб гьабула жив ватананани, сразуго жив гьелдаса вахъиналъул шартӀалда жив пашманлъи вугил, яги жив гъолде тӀаде вуссиналда даимлъун ватанани, ай гъоб Аллагьасе гӀасилъиялде тӀаде вуссиналда жив даимлъун ватанани, гьелдаса жив вахъи бугила. ومن الإقلاع رد المغصوب. Гъоб Аллагьасе гӀасилъиялдаса вахъиналдасан кколила, хӀалица бахъараб жо жинца тӀаде буссинаби хӀалица жиндихъа бахъарав чиясухъе. وعزم ألا يعود إليها ما عاش وخروج عن ظلامة آدمي من مال أو غيره. Гьединго шартӀ буго, жинца къасд гьаби жив гьеб Аллагьасе гӀасилъиялде вуссинарин абун, жинца гӀумру гьабулебгӀан заманаялъ. Гьединан къасд гьаби бугила. Гьединго жив вахъинги буго шартӀ инсанасда гьабураб зулмуялдаса, боцӀи бахъун букӀа гъоб яги цогидаб жоялдалъун букӀа нахъасан гаргадун, гьединан жинца гъосда гьабураб зулмуялдаса жив вахъин вугила тӀаса лъугьинавун, гьединго боцӀи бахъун батанани гъоб тӀаде буссинабун. فيؤدي الزكاة لمستحقها ويرد المغصوب إن بقي وبدله إن تلف لمستحقه. Цинги жинца зулму гьабурав чияс тӀобитӀила закат жиндие мустахӀикъав рекъарав чияс. Закат кьечӀого нахъе бахъун букӀана гъос, гъоб зулму гьаби кколебхидал, гъос тӀобитӀила закат гъолъие рекъарав чиясе. Гьединго хӀалица бахъиялдалъун зулму гьабун букӀана, гъоб хӀалица бахъараб жо тӀаде буссинабила, хочӀого нахъе хутӀун батанани гъоб, хун батанани гъолъул бакӀалда цогидаб хисун, жинца жиндихъа гъоб хӀалица бахъараб жо. ХӀалица бахъараб жоялъе рекъарав гъосухъе гъоб тӀаде буссинабилила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца Аллагьасе гӀасилъаби тезеги, гьединго нехеца гьарурал зулмабаздаса нихъ рахъинеги, инсанасда гьабураб зулмабаздаса, гъосда тӀаса лъугьайин абун, гьединго гъосухъа боцӀи бахъун батанани, боцӀи нахъе буссинабун. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.